Tá fáilte romhat ar ais go liamstartirish.com. Is mise Seán Ó Gaibhín. Seo sraith pictiúr 12, Sláinte na nÓg, Seachtain na Sláinte. Sula dtosóimid, bí cinnte go bhfuil an app Leaving Cert Irish íoslódáilte agat. Make sure you've downloaded the Leaving Cert Irish app atá ar fáil ar Google Play agus iTunes. Available on both Google Play and iTunes, where you'll be able to get the notes for this particular lesson, the videos of all lessons, and indeed access to the flashcards and the live classes which we run. So the Leaving Cert Irish app available on both Google Play and iTunes. Sláinte na nÓg, Seachtain na Sláinte, the health of the young or the health of the youth, Seachtain na Sláinte, Health Week. Sa chéad phictiúr anseo feicimid príomhoide na scoile agus fógra á dhéanamh aici ar an ngléas idirchumarsáide. So in this first picture we see a picture of the principal of the school and she's making an announcement on the intercom. Tá sí ina suí ina hoifig agus tá sé thart ar leathuair tar éis 10 sa mhaidin. She's sitting in her office and it's around 10:30 in the morning. De réir an chloig atá ag crochadh ar an mballa, according to the clock that is hanging on the wall. Fógraíonn sí go mbeidh Seachtain na Sláinte ar siúl sa scoil an tseachtain seo chugainn nó an tseachtain seo chugainn. So she announces that there's going to be Health Week taking place in the school next week. Deir sí go bhfuil súil aici go nglacfaidh gach dalta páirt sna himeachtaí éagsúla atá eagraithe don tseachtain. She says that she hopes that every student will take part in the various events, na himeachtaí éagsúla, atá eagraithe don tseachtain, that have been organised for the week. Deir sí go gcuireann sí féin agus na múinteoirí an-luach ar shláinte na ndaltaí sa scoil. She says that both herself and the teachers place great value on the health of students in the school or in school. Cuireann sí deireadh leis an bhfógra leis an seanfhocal iontach seo. She puts an end to the notice with this wonderful seanfhocal, Is fearr an tsláinte ná an táinte. Health is better than wealth. So tá cúpla ceist againn anseo, dhá cheist. Cén fáth go bhfuil fógra á dhéanamh ag an bpríomhoide ar maidin? Why is the principal making an announcement this morning? Agus an dóigh leat go bhfuil Seachtain na Sláinte tábhachtach sa scoil seo? Do you think that Seachtain na Sláinte is important in this school? Agus arís, cosúil le gach stór or gach sraith eile, tá an stór focal is tábhachtaí ag bun an leathanaigh. The most important phrases are here at the bottom of the page. Sa dara pictiúr feicimid go bhfuil cluiche sacair idir na múinteoirí agus na daltaí faoi lánseol. In the second picture we see that there's a game of soccer between the teachers and the students fully underway. Tá veisteanna geala buí á chaitheamh ag na daltaí, the students are wearing bright yellow vests, agus ach níl fhios againn cén scór atá ann, but we don't actually know what score is there at the moment. De ghnáth bíonn an cluiche mar bhuaicphointe i rith Seachtain na Sláinte. Usually the game is a highlight, a buaicphointe is a highlight or a climax i rith Seachtain na Sláinte, during Health Week, do na daltaí agus na múinteoirí féin, for the students and indeed the teachers themselves. Is deis iontach nó is deis iontach é seo do na múinteoirí chun strus agus teannas an tseomra ranga a dhíbirt. This is a great opportunity for the teachers to banish, a dhíbirt is to banish or to dispel, strus agus teannas an tseomra ranga, the stress and the tension of the classroom. It can be removed or, as I say, expelled as part of this. Sa dara leath den phictiúr feicimid roinnt daltaí agus iad ag glacadh páirte i rang yoga sa halla spóirt. So in this second half of the picture we see a number of students as they're taking part in a yoga class in the sports hall. Is dócha go mbíonn ranganna yoga ar siúl i rith am lóin i rith na seachtaine seo. So it would seem that there are yoga classes taking place during lunchtime during this particular week. Foghlaimíonn na daltaí faoi na teicnící is coitianta, the students learn about the most common techniques, agus is tábhachtaí, and most important, chun leas a bhaint as seisiún yoga sa bhaile, in order to derive benefit or get a benefit from a yoga session at home. So, conas atá ag éirí leis na múinteoirí sa chluiche sacair? How do you think the teachers are getting on the soccer match? Agus an dóigh leat go bhfuil fiúntas ar bith ag baint le ranganna yoga? Do you think there's any worth or value associated with yoga classes? Agus arís, an stór is tábhachtaí ag bun an leathanaigh anseo. Sa tríú pictiúr, feicimid go bhfuil scuaine mór sa bhialann ag am lóin. So we see in the third picture that there's quite a large queue, a scuaine, sa bhialann ag am lóin, at the canteen at lunchtime. Os rud é go bhfuil Seachtain na Sláinte ar siúl, as Health Week is on, tá réimse i bhfad níos leithne bia ar fáil, there's a much wider range of. Food available do na daltaí sa bhialann inniu in the canteen for the students today. Tá bia sláintiúil ar fáil do na daltaí anois There's now some healthy food available for the students agus beidh siad in ann úlla, yogurt agus arán donn tí a cheannach They'll be able to buy apples, yogurt and homemade brown bread, arán donn tí, a cheannach más mian leo If they wish, they can buy it. Cé go bhfuil Seachtain na Sláinte ar siúl, even though Health Week is on, ceannaíonn a lán daltaí mearbhia don lón. A lot of students buy mearbhia, fast food, for the lunch. Is dócha go bhfuil siad tugtha don saghas bia sin. It would seem that they're a little bit addicted to that kind of food. Feicimid buachaill amháin agus é ina suí ag ithe burgaire, sceallóg agus ag ól deoch súilíneach. We see one boy sitting down, he's eating a burger, chips and is drinking a fizzy drink. Cé go moltar dó gan an bia sin a ithe don lón, even though he's advised not to eat that kind of food for lunch, ní ghlacann sé leis an gcomhairle, he doesn't accept or doesn't take on board the advice. Déanann an scoil iarracht chun stop a chur leis an méid mearbhia a itheann na daltaí, so the school is making some kind of effort to reduce or to put a stop to the amount of fast food that the students eat. Mar sin, therefore, feicimid fógra sa bhialann a chuireann in iúl, we see a notice in the canteen that makes people aware go bhfuil siad ag ithe an iomarca mearbhia ar bhonn laethúil, that they're eating far too much fast food on a daily basis. Cén fáth go bhfuil úlla agus yogurt ar an mbiachlár inniu? Why are there apples and yogurt on the menu today? Agus an dóigh leat go roghnóidh gach dalta bia sláintiúil as seo amach? Do you think that the students will select healthy food from now on? I bpictiúr 4, feicimid a lán daltaí agus iad amuigh faoin spéir. We see in picture 4 that there's a lot of students and they're all outside. Lá breá brothallach atá ann, it's a nice fine sultry day agus tá an ghrian ag taitneamh go hard sa spéir and the sun is shining high up in the sky. Is léir go bhfuil siúlóid urraithe ar siúl inniu, it's clear that there's a siúlóid urraithe, sponsored walk taking place today. D'eagraigh an scoil an tsiúlóid seo The school organised this walk ionas go bhféadfaidís airgead a bhailiú do threalamh spóirt na scoile, so that they could collect money do threalamh spóirt na scoile for new or for the sports equipment of the school. Tá idir buachaillí, cailíní, múinteoirí agus tuismitheoirí ag glacadh páirte sa tsiúlóid. There's between teachers, students, or teachers, parents, boys and girls taking part in the walk today. Caithfidh gach aon duine atá rannpháirteach sa tsiúlóid, everyone who's participating, rannpháirteach sa tsiúlóid, participating in the walk, urraíocht a fháil ó chairde, ó ghaolta agus ó chomharsana más féidir. So they have to get sponsorship, that's a key word, they have to get sponsorship from their friends, relatives and neighbours más féidir, if possible. Ní bheadh an scoil in ann an trealamh seo a cheannach, the school wouldn't be able to buy this equipment, gan an t-airgead a bhaileofar nuair a bheidh an tsiúlóid thart, without the money that will be collected when the walk is over. Agus 2 cheist anseo, céard atá ar siúl sa scoil inniu, what's taking place in the school today, agus cad a dhéanfaidh an scoil leis an airgead a bhaileofar, what will school do with the money that will be collected? Sa chúigiú pictiúr feicimid bean ina seasamh agus í i mbun cainte sa halla. So in this fifth picture we see a woman standing up and she's in the middle of a speech or a talk in the hall. Tá thug an gairmthreoir scoile cuireadh di, the guidance counsellor gave her an invitation, so the school guidance counsellor gave her an invitation, teacht chun na scoile agus labhairt leis na daltaí, to come and speak to the students, faoin tábhacht a bhaineann le haiste bia agus sláinte intinne. To speak about the importance associated with aiste bia is diet agus sláinte intinne and mental health. Míníonn sí cad atá i gceist le haiste bia sláintiúil. She explains what's involved with or concerning a healthy diet. Tugann sí comhairle dóibh faoin dlúthnasc idir aiste bia agus sláinte mhaith. She gives them advice concerning the absolute connection between a good diet or a diet agus sláinte mhaith and good health. Chomh maith leis sin, míníonn sí go bhfuil an-tábhacht or an-tábhacht ag baint le sláinte intinne i saol an déagóra. As well as this, she also explains that there's huge importance associated with sláinte intinne, with mental health i saol an déagóra, in the life of a teenager. Deir sí nach gcuireann an tsochaí mórán measa ar shláinte intinne. She says that society doesn't put much value, if you like, or much respect on mental health. Ach ceapann sí go bhfuil an tsláinte intinne níos tábhachtaí ná sláinte ar bith eile and she thinks that mental health is more important than any other kind of health. Léiríonn sí na seirbhísí taca atá ar fáil do dhaoine óga, she outlines the support services that are available for young people más mian leo labhairt le duine éigin faoi na fadhbanna atá acu, if they wish to speak to some person concerning the problems they have. Molann sí dóibh labhairt le daoine eile faoi na fadhbanna, she advises them to speak to other people about their problems gan a bheith faiteach faoi, not to be in any way concerned or afraid of it. Now tá go leor eolais ar an scáileán anseo, there's a lot of information on the screen so bí cúramach, tá go leor ann is caithfidh tú cúpla rogha a dhéanamh sula leanfaidh tú ar aghaidh. You'll have to make some choices on what you're going to say here before you would be able to continue on. There's far more than 30 seconds i gceist anseo. Cé atá ag caint leis na daltaí inniu? Who's chatting to the students today? Agus an dóigh leat go bhfuil suim ag daoine óga sna topaicí seo? Do you think that young people are even interested in these particular topics? Sa phictiúr deireanach, i bpictiúr 6, feicimid an príomhoide ina hoifig arís. We see in picture number 6 the principal is back in her office again. De réir cosúlachta, apparently, tá sé thart ar cheathrú tar éis a dó, it's around 2:15, ar an Aoine is dócha, on Friday it seems. Tá Seachtain na Sláinte beagnach thart sa scoil anois, the health week is almost over in the school now. Ba mhaith leis an bpríomhoide a buíochas a ghabháil do gach duine, the principal wants to express her thanks to everyone a bhí páirteach i Seachtain na Sláinte, who participated in Seachtain na Sláinte. Tosaíonn sí ag caint ar an ngléas idirchumarsáide, she begins speaking on the intercom. Deir sí go bhfuil sí fíorbhuíoch do gach duine a bhí páirteach sna himeachtaí, she says that she's extremely thankful to everyone who participated in the events, go mór mór dóibh siúd, especially those, a d'eagraigh na himeachtaí agus d'aon duine d'aon duine a bhailigh airgead ar son na scoile. So especially those who organised the events agus d'aon duine, and any person, a bhailigh airgead ar son na scoile, who collected money for the school. Ceapann sí gur seachtain den scoth a bhí ann, she thinks it was a fantastic week, agus go mairfidh na cuimhní i meon na ndaltaí agus na múinteoirí go ceann i bhfad, and that the memories will last long in the student and the students' and the teachers' minds for some time. Ní neart go cur le chéile, there's strength in unity, a deir sí. So cúpla ceist arís anseo. Cén fáth go bhfuil an príomhoide ag caint leis na daltaí inniu? Why is the principal speaking to the students today? Agus an dóigh leat go mbeidh Seachtain na Sláinte ar siúl sa scoil arís? Do you think they'll have Seachtain na Sláinte in the scoil arís? Sin deireadh na sraithe seo. Má tá aon cheist agat, seol ríomhphost chugam ar leavingcertirish.com so john ag leavingcertirish.com, john@leavingcertirish.com agus téigh ar líne go leavingcertirish.com chun nótaí, físeáin agus freagraí samplacha eile a fháil. Go online to get more notes, videos and sample answers ar leavingcertirish.com. Go raibh míle maith agat.